Shalom horas madihita saluhuna. Adorang sota begitu pujamita jumulu mata pasada rohata martanyang mahita. Asidiro ama dihamu do dame nasian di bata ama. Dot siang Tuhan Yesus Kristus. Imana mangaramoti hamu saluhuna. Amin. Diamu luas nihuria na inahulongan di bagasan Kristus Yesus. Jamita pertanyaan epistel minggu tanggal 30 April 2020. Imana tersurat di Yohanes 10 ayat 1 dia 10 songonoma didok di sini. Na tutusi tutudo na hudokot tuhamu. Manangise na sobongo siya pitu. Lao tubara ni biru-biru. Na majakit siya dala na asing. Lao bongot panakko dui jala pamangus. Alai nabongo siya pitui ido si parmah biru-birui. Ukapo ni si jaga pitui ma di ibana jala dibige akka biru-birui do suarana. Jala dijo do akka biru-biru nai di warna bi lahu manugihos satu balian. Ia dong di paruar sude na di ibana. Saya di julu nasida ma ibana mardalan. Gawe di huton akka biru-biru nama ibana. Ai ditadado suarana. Alai dangolu nasida ma hutot tuna asing. Nama huruf du nasida midei aidang ditadda nasida suara nina asini. Asa dihatau Jesus pe hata upama odeng tu nasida. Dang diboto nasida lapatan nina nidok na itu nasida. Dungi didok Jesus mamuse tu nasida. Na tutu si tutu na hudokot tuhamuna. Audu pitu na tu biru-birui. Salhut akka ng majulunyaw panakko dui jala pamangus. Alai dang ditangyo nakka biru-birui na sida. Audu pitui paluaun na ruganuk na bongot siya nao. Lau bongot jala lau ruar maibana. Dapotan japalan. Anggo panakko hola manakkoi. Maniati jala mangagodo. Ubay naro alay anggoaw. Asa adong hangulua dinasida. Pola marlubi dinasida. Ubahin naro. Ima sahatna. Dia mudo ngasa perciao. Adong dosada dibaritahon sada negara Skotlandia. Taringok tu pakorhoni perubahan iklim. Ternyata juga mempengaruhi ukuran tubuh domba yang semakin kecil. Fakta ini ditemukan para ilmuwan yang meneliti populasi domba di sana. Mulai sian 24 tahun lalu, ukuran domba ternyata mengeruk sampai 5%. Kakinya semakin pendek dan berat badannya terus menurun. Mereka kemudian menyimpulkan bahwa jika pengerutan ini terus terjadi, diperkirakan 100 tahun lagi domba akan menjadi seukuran anjing Chihuahua. Manang domba atau biru-biru memang tergolong ternak yang lemah dan sangat rentan mengalami masalah. Bahkan pada perubahan iklim Boido gabe sumurut ibana alam yakka iklimi. Jadi molope sasitong na di bagasa terpukau dipilih Yesus
di pangajarion na taringok tu biru-biru ala hubungan antara jolma dok debata di gobar songon hubungan antara parmaha dok biru-biru na sumardiha-diha nagali na saya menghadapi ragam bahaya dan tidak berdaya ima patauhon nguluna naikon saya membutuhkan ima sada parmaha na membutuhkan pangurupion laho manugu jala mongodihon unang mago dialang badiat songo biru-biru do urutau sasitong na buasa songo biru-biru ala tubuh do dihita na marhagaleo jala roa karagam yakka pangujunan alani bolo suada naga di parmahan na dinggan lahu manugu ngulutta ujung nagawi lilu jala mago do kita na padua dia mudo hasa porsiaon di gobar hu Jesus do pangajarion ne taringo tu sada parmahan biru-biru na dinggan do nasudinggan marbocir mesian tuduhan ni halak parise mararupo Jesus songo parmahan penyusup na sesak do didok nasida Jesus ay dang majalo mandat siyan nasida parise songo si parmahan ni perguruan dibuat Jesus ma parumpamanon siyan hasomalan na masa di luati taringo tu marmaha biru-biru ia parmahan na dinggan do nasudinggan terbukti may siap pabayanan na do molo parmahan nasudinggan ima nasobongo siap pitu lao tu bara ni biru-birui majakit marhite sosial dalanna manang sian dalanna asing lao bongo termasuk doi molo sian dalanna asing masuk panakko doi jala pamangus aladak sian dalanna lao bongo alai si parmahan biru-biru ima nabongo siap pitu jala karakter parmahan nadinggan digobar hoddo di haradionna nama bege suara ni biru-birui na manada biru-biruna manada maboto guarna bi nabui manugiho tubalian jala toktong dihuton akka biru-birui akka parmahani olo biru-birui manhuton jala dang manada di suara ni parmahani na asing baido sa sitong na parmahan holan parmahan na tinadana na mangulo ni mana do na maboto songo dia suara na patuluhod dia murong asa porsiyaw dang diboto parise lapatan ni pangajariyo ni Jesus ala dang ditadana sida isi do Jesus na tutu si tutu hola parduru do diboto Jesusi da ibana anak ni tukangi hola ni rupa motuan na da anak isi Maria do tehei inanai inna jala anggina do si Jakobus si Joseph si Simon si Judas iru manghitto Matius 10 ayat 55 jadi marhition diukap Jesus mauno ni pangajarion na tutu si tuturo na hudoko tuhamuna panidangion na manugu tu panadaon yang hadirion na ibana maisi madok audo pitu na tu biru-birui saluhut akka na majuluniaw akairu panakko jala pamangus dang ditangyon akka biru-birui na sida hata na manugu tu hasito nga dopaduhan ni Jesus na mengkritisi akka parmana sulinggan di padua hali Jesus madok lau patutao panadaw tu hadirion na au do pitui pitu na tutu tu haluao artinya paluon na do galup na bongo sianaw na lau bongo jala lau luar ma ibana dapo tajapalan anggo panakko hola manakko ribotoi maniati jala mangago uban naro
Alai yang go Jesus parmahan na tutui ima parmahan so pitu tuhaluau asa adong dalani hanguluan pola gabe marlobi-lobi dinasida pasu-pasuna tuak kabiru-biruna. Ubanedo di Psalmen 100 ayat tului boto hamu mau jauh bado di bata. Ibana do jumwa diok kita. Jala ibana napunahita. Bahin bangsona do biru-biru ni pinarmahanna. Dia mudo kasa porsiaw na papaton Jesus do si parmaan na dingkan. Jesus do pitu ni haluaw. Ibana do na tutu si tutu haluaw. Jadi ikorade biru-biru na akan pinarmaan na. Laubongot marhiti siap pitu haluaw ni. Ido bana gabe karuli dia siniroha na manotong ganup na porsia di dibata do Yesus Kristus. Saat sian mulana satu ujung ya sianganon taruli do hita nang diulupulu las niroha. Hita hurian Kristus na manada jala na tutusi tutudo Jesusi nagari pitu ni haluaw. Atau pos marohata paluaun na ro ganup na bongok siya ni bana alay bana ro parmahan na dinggan marhite i rade mahita ngulutta di parmahani asa dapotan haluaw kita marhite Jesus Kristus jala dapotan asiro haita do ragam yakka pasu-pasuna ala manuktong dua sinirohani di bata di panggulmito ni ngolu ni akka na porsia jalan na ulu marhite na mamulus siap pitui parmasuna. Amin martanyang maita. Ale Tuhan di bata manami na marhabang sa ibang gijang. Pasu-pasu mahatami nagabe tagbanyakka asiniroha diganuphani na porsia jalan na toktong olohani di parmahani ima Tuhan nami Jesus Kristus. Asimarham toktong mahami patuduhon holong di rohami. Asa hobartu dalam nami marhite masuk siap pitu ni haluaw ni ima Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Shalom horasma dihita salihuna.